estamos, buenas troncos! Mirad qué laberinto tengo aquí hoy. Tengo ese taladrillo de columna, y la verdad que tampoco que sea muy bueno el hombre, pero que me gusta mucho el cabrón, cómo funciona. Y esta vez sí lo arreglo, ¿vale? Bueno, a través de contactos, y cago en la puta, por todo lo funciona tan bien. Dice, Miguel, míralo, que tiene que tener algún cable cortado. Efectivamente, tengo un cable cortado. Bueno, le he empalmado este azul, ¿vale? Lo he puesto en marcha. Salía a echar humo más que una chimenea el cabrón. Un montón. Iba muy despacito, lo cogía el eje y se paraba. Digo, esto no puede ser, digo, algo hay aquí mal. Bueno, se calentaba un montón. Total que lo he desarmado otra vez y es que mira, iban dos fases. Y tiene otro cortado, ¿vale? Vamos a empalmarlo y a ver qué pasa, porque tengo que dar con la solución. Voy a empalmarlo, y ahora os dirá lo que pasa si no pegaste un pedo, ¿qué? Qué bueno soy, chaval. Qué bueno soy. Vale, ya lo tengo para hablar. Le voy a poner un trozo de termotáctil esta vez, ¿vale? Como no tengo un secador ni nada para dejarlo, pues con el mecherito, le voy a dar así un poquito. Un pelillo de vergüenza. Pero bueno, no me preocupa porque luego como se quede más contento que unas castañuelas, ¿sabes? Un poquito de esto, eso, está el motorcillo. De la otra vez que lo he puesto en marcha y estaba en dos fases, pues estaba un poquito caliente, ¿sabes? Pues vamos a armarlo y a ver qué pasa. Yo creo que sí. Y no vamos a poner nada. Ni medio. Vamos a armarlo, a ver. Y se tiene que quedar, se tiene que quedar. Bueno, lo vamos a enchufar. Ya ves que lo que ocurre. Ahora ves que lo que ocurre. Estos son experimentos que se llaman experimentos. Está muy caliente, ¿sabes? Muy caliente. Pero bueno, vamos a probar. ¡Sí, señor! ¡Sí, señor! ¡Ahora funciona como un reloj! Soy una puta máquina. ¡Hasta 10! ¡Joder, chaval! Pues nada, pues ya he visto la avenida. El rocío que no funcionaba, de dentro los cables estos cortados. En algún principio pensaba que era uno más, lo he enchufado y lo paraba. Si se la mal que no funciona. Luego el cable, le empalmo el otro y toma castaña. Solucionado. Soy una puta máquina. Anda con Dios.